How far? Balling guy dey. Oh yeah. How far you? Hey. Bebe, bebe. Oh yeah. See me, see me, see me. Omo, sit down, sit down. Omo, I just dey wake up o. Get one party wey I go yesterday. Sit down, my brother, na my house. You know how your matter be now. As you dey talk and I see, you dey give me talk, you know. See, brother. Tell me, wetin dey happen? Wait, make I tell you. That party wey I go yesterday night, yeah, baba, yeah, e catch fire. I touch one babe now. Ah, guy, that babe. Mama say, tell me which color, which color? You know, I jam with you, oh, tell me. That babe, e be like say na black America, but she tell me say she na Nigeria o. But the thing, e dey burst my head every time. I no know wetin I do. That's why I just dey lonely. But she say if she go come my house today, brother. Eh? Ah, I mean, your day. Oh boy, I dey wan try this man here. Oh, bless her, oh, just stay with you small. Your day now, your day. Oh boy, wetin this man? Eko, no, Eko go say there I give am. Eko, now which one go be? That woman, ah, you know, that woman be. Say, no, such no general. You know, be. You need to say, as you the class, oh, yeah, I know that. Oh, but no be lie, no be lie. I lay down. But this girl no talk for you. But my body just dey get up, get up, get up, get up. Hello? Ah, ah, this guy wan kill me. My girl no cook. Hello? Baby. Yeah, no, no, na here na. Oh, see my angel. Oh boy. Bros, na good evening. Ah, yes. Bros, I supposed to see you for here. Wetin dey happen? How you know? Na my man house be this one. Na my senior bro be this one. Na my senior bro be this one. Wetin na? Huh? I better tell me na. Na my the babe wey I dey tell you say I jam for club. Na be this one na. My sister. You know her? I dey tell you that thing na. Ah. Oh boy, no be so na. Wait. Na my sister, na my sister dey tell me since. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Maybe I tell am say e get one girl wey I jam for club. Ah. Oh, oh, man. Bros, wetin dey happen? Na wetin? I no understand. You dey shout, shout, shout. Wetin? I don't fit pay. If I expect it on you, eh? Ah, guy, why you no tell me now? Why, why? Wetin dey happen wey I wan tell you? No be wetin? Wetin dey happen? I no understand this guy. Wetin dey happen now? Bros, wetin na? Bros, wetin dey happen? Why you dey paro? Wetin dey make you dey vex? I no fit friend your sister. Guy, no be so. Ah, you tell my sister. Ah. Bros, abeg, wetin dey happen? You get wetin una do wey una no wan gree tell me? Wetin dey happen? No be your friend? You know how you no go happy say your sister wan dey friend your friend? You know how? Okay, you no dey find my problem. Sister, sister, make you comot. Make you faint, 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 faint. Sister, make you faint. Ha! Sister, I say make you faint. I tell you now. Wetin dey happen? I go come my man ask you, tell me say make I comot. Yeah, I don't understand you. Wetin dey happen? Make you faint. Wetin? Hey, sister, come your house, me. Wait, wait, you know wetin? Abeg, bros, pack well. Wetin dey happen? And na you wan marry me? Abi na you wan dey fuck me? Na you wan dey fuck me? Okay, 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 sir. Sister, wetin? This one, you just dey better your head, dey better your head. Every day, we will hear my woman. Why you go back well? I mean, why family? I be to not the head. This one, you dey ha. You just dey excuse first. Wetin dey happen? See, baby, I no fit lie for you. As I dey here, I no dey okay o. You no dey okay? Be like say my weather don change o. Your weather change. Wetin make your weather change? This one, you dey make ah. I dey come, I dey come, I dey come, I dey come. You dey come, you dey come. Hey! Abeg, I wan comot because all those kind thing, I no know wetin dey happen between you and my brother. You all dey excuse the way, ah, abeg, I dey go. Okay, this guy don finish me. See this girl wey I all dey plan say, na this guy no, na this guy so, na him finish me so. See, I tell am say I catch one girl for club. You see am na, this guy na him wan do na, he come give me tablet make I chop. Okay, I say, guy, come and see wetin the guy dey tell me. Say na his sister, which time, see, guy, God go punish you. See, I no enter my house again o. No enter my house again o. I don tell you, if I catch you.